Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazmiye Dikmen. Bugünkü videomda sizlerle yine bir toka çalışacağız. Hello Kitty'nin böyle sevimli bir e, tokasını yapacağız arkadaşlar. Arkası bu şekilde. Şöyle açtığımızda saçını takacağız çocuklarımızın. Ve çok şirin, çok tatlı bir toka oldu. Şimdi sizlerle de bunu yapacağız arkadaşlar. Daha önce böyle çiçekli çalışmıştık. Farklı renklerde. Çiçekli, kirazlı, 5 santimlik, 6 santimlik boylarda bunları yapmıştık. Şimdi Hello Kitty'mizi yapalım. Hello Kitty'mize daha bir farklı oldu. Çizgi karakter olduğu için. Evet, şimdi bunun için arkadaşlar ben Hobimon sayfasının Hobimon sitesi var arkadaşlar. Onların kendi böyle ürettirdikleri böyle punch ve amigurumi yapılan hobi kulüp diye koton ipiyle öreceğim. Bunlar uygun bir ipler. Tavsiye ediyorum size de. Şu an kaç lira oldu bilmiyorum. En son 5,5 TL'ydi. İnce pera gibi ince kıyafetlere falan da çok güzel olur. Veya küçük oyuncak görmek istiyorsanız tavsiye ediyorum. Güzel bir koton. Ve tokaları da böyle ince kotonlarla örerseniz daha güzel oluyor. Daha böyle kibar, muntazam. Bunları daha önce alize ile örmüştüm. Bu da yine çiçeğini de şeyle yapacağım. Periya ile yapacağım. Bu da küçük kurdelasını yani. Gözleri için de en küçük boyu taktım. İsterseniz sadece buraya bir siyah işleyebilirsiniz. Takmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Tokamızda 5 santim boyunda bu şekilde tokamız. 6 santim yapmak isterseniz zinciri daha uzun çekeceksiniz. Ben 5 santimlik yaptım küçük olsun diye. Bunun dışında yapıştırırken de böyle soğuk silikon kullanacağım. Normal sıcak silikonda kullanabilirsiniz. Silikon tabancada yani. Ama onu çıkar falan bana çok şey geliyor, zahmetli. O yüzden soğuk silikon kullandım. Bunda da yani bununla yapıştırırken. Bu da çok güzel yapıştırıyor. Kumaş yapıştırısı da olur arkadaşlar. Yine altı içinde tela. Pardon, çok pardon. Keçe kullanacağız altına bunu yapıştırmak için. Bunun dışında bir de çakmak lazım. Gözlerimizin arkalarını kitlemeyeceğiz, arkasını. Kitlemeden direkt ben yakarak düzleştirdim. Şimdi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada tığım 2 numara. İpim ince olduğu için ikili öreceğim. Genelde çok kullanmıyorum biliyorsunuz 2 numarayı. Fakat bu ip daha böyle muntazam olması için tokamızın böyle delikli olmaması için 2 numarayla yapacağım arkadaşlar. Şimdi önce ipimizi sabitledik ve 10 tane zincir çekiyoruz. Şimdi dediğim gibi 6 santim yaparsanız 13 zincir çekin. Şimdi bir tane sabitledik. Bundan sonra 10 zincir çekelim. 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Şimdi birinciyi atlıyorum, hemen ikincinin içine 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 ve 3. 7 tane zincirimize de şu arkadaki tek kata yani sık iğne yapıyoruz. 7 tane sık iğne. Her birine bir tane sık iğne yapıyoruz. 3 4
5, 6 ve 7. Son kalan zincirimize de çift batacağız. Pardon, 3 tane batacağız. 1, 2 ve 3 tane battım. Köşeyi döndüm. Şimdi zincirimin bu tarafına da her birine tek batıyorum. Evet, 7 tane sık iğnemi yaptım ve birinci sıramızı bitirdik. 7, 7 daha 14, 15, 16, 17, 18, 19. Evet, toplam 20 tane sık iğnemiz oldu. Evet, şimdi ikinci sıramızdayız ve 3 tane sık iğneme çift batıyorum. Birinci çift, ikinci çift ve üçüncü çift. Peş peşe 3 tane arttırma yaptım. Şimdi yine 7 tane sık iğnemize tek batıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Diğer köşemize geldik ve 3 tane sık iğnemize çift batıyoruz. Yani arttırıyoruz. 3 tane peş peşe arttırma yapıyoruz. Evet, köşemin döndüm. Arttırmalarını yaptım. Şimdi 7 tane sık iğnemize çift batalım. Pardon. Tek batıyoruz. Bu akşam nedense şeyliğim üstümde. Bugün hep uykum vardı. Çok uykum herhalde. B12 eksikliği yüzünden. 4, 5, 6 ve 7 tane tek battım arkadaşlar. İkinci sıramızı bitirdik. Evet, şimdi üçüncü sıramızdayız. Ve bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Tığı yadırgıyorum. Alıştığım için diğerine. Bir tek ve bir çift. Yine 3 tane çift battık. 8 tane sık iğneye tek batıyoruz. Dört, 5, 6, 7 ve 8. Evet, 8 sık iğne yaptım. Yine bir arttırıyorum. Bir tane tek, bir arttır, bir tek ve bir arttır. Evet, diğer köşemdeki arttırmalarını yaptım. 3 burada, 3 burada, 6 tane. Şimdi geri kalan 8, pardon 7 tane sık iğneme tek batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet. Üçüncü sıramızı bitirdik.
Sıra sonunda 32 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 4. sıradayız. 2 tane tek, bir arttır, 2 tane tek, bir arttır, 2 tane tek ve bir arttır. 3 tane arttırmamı yaptım. Şimdi 9 tane tek batıyoruz. Düz örüyoruz. Tığ kat alıyor hep. 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Evet, 9 tane tek battık. Şimdi yine arttırma yapıyoruz. 2 tane tek, bir arttır, 2 tane tek, bir arttır, ve 7 tane sık iğnemize yine tek batıyoruz. 2 3 4 5 6 ve 7 ve 4. sıramızı bitirdik. Evet, sıra sonunda 38 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 5. sıradayız. Bu sırada artık arttırma yapmıyoruz. Kulaklarımızı çalışacağız. Şimdi 9 tane sık iğnemize tek batalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Evet, şimdi kulağımızı yapacağız. Tığımın üzerine aldım ipimi ve yanındaki sık iğnenin içine ikili trabzan yapıyorum. Bunun içine 5 defa trabzan yapacağız. Bu birinciydi. 2 3 4 ve 5. Evet, 5 tane trabzan yaptık. Ve hemen yanındaki sık iğneye batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz tekrar. Evet, bu şekilde kulağımızı buraya birleştirdik. Şimdi bununla beraber 11 tane sık iğne yapalım. 3 tane yaptım. 4 5 6 7 8 9 10 11. Evet, 11 sık iğnemi yaptım. Şimdi yine ikinci kulağımızı yapacağız. Şöyle bir kontrol edeyim. Evet, yerimiz tamam. Doğru. Yine tığımın üzerine alıyorum ve 5 tane trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4
ve 5. Evet, 5 tane trabzan yaptık. Yine yanındaki sık iğneye batıyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar hepsine tek batıyoruz. Evet, sıra sonuma geldim arkadaşlar ve ilmek kaydıracağım ama arkadan yapacağım. Bunu şöyle giriyorum. Buradan çıkıyorum ve ilmek kaydırıyorum. Kaba durmasın diye, görünmesi arkada kalsın diye. Şöyle bir zincir çekelim ve ipimizi keselim. Sonra bunu arkadan ipimizi gizleyelim arkadaşlar. Evet, tokamızın kafa kısmını yaptık. Şimdi gözlerimizi takalım. Gözlerim, bunlar daha da mı küçük ne? Aynısı mı, daha mı küçük? Daha da küçük. Neyse ya, yanlış almışım. Evet, gözlerimizin milimini ölçmek için böyle bir çizelgemiz var arkadaşlar. Ben daha küçük, en küçük sandım ama bakın daha çok küçükleri varmış meğer. Benim şöyle baktığımda 5 milim olanmış. Şöyle 5 milime girdi. Ama diğeri bir tık daha büyüğü. Demek ki o da buymuş. Şuradakiden alalım. 5,5 mu? 5,5 olanmış. Aslında 6'ya bile girdi. 6 milimmiş arkadaşlar. Bunlar da böyle boy boy demek bu kadar. Evet, gözlerim 6 milim. Şimdi küçükleri bırakalım. Evet, şimdi gözlerimizi takmak için şurada ilk başladığımız köşeyi döndüğümüz yani 3 tane sık iğne yaptığımız yerlerin içine yapacağız. Şu belirlediğim yerlere bu kısımla şöyle açıyorum, yerini genişletiyorum. Biraz dikkatli de olalım. Koparmasın ipi. Bunları böyle takalım. Ben biraz daha açayım. Evet, bu birinciyi taktım. İkinciyi de aynı şekilde açarak yapalım. Evet, gözlerimi bu şekilde taktım ve arkalarına kitlemeyeceğiz. Bu sivriliği düzleştireceğiz eriterek. Çünkü düz olması lazım tokaya takarken. Dediğim gibi isteyenler bu tam ortaya işleyebilirler. İlla ki takma göz gerekli değil. Şimdi bunu daha önce mühürlüyorduk biliyorsunuz. Şu sivrilik e, bazı kilitler güvenli olmadığı için çıkabileceği için burayı zaten eritiyorduk. Aynı onun gibi böyle eritelim. Dikkat edelim. Ya bu arada ara ara yapacağım böyle. İyice bastıralım. Düzleştirelim. Hala istiyor mesela. Kaba oldu yine de. Evet, şimdi daha iyi oldu. Evet, kontrollü bir şekilde burayı düzleştirelim arkadaşlar. Evet. Bunu da aynı yapacağım. Evet, gözlerimizi bu şekilde mühürledik, düzleştirdik. Şimdi kirpikleri yapacağız. Kirpikler için ben lif ipi kullanacağım. Lif ipi tek katı, çok ince olduğu için buna uygun. Siz de ince olan hangi ipiniz varsa veya katlarını ayırın. O şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şuradan anlamanız için son 5. sıramdan giriyorum tam ortadan. Önce tam ortayı yapıyorum.
Sonra 2 sıra, bir, 2 sıra batıyorum. Yine hemen bir sık iğne atlıyorum. Onun karşısına gelen yere çıkıyorum. Şuradan da yine bir sık iğne atlıyorum. 1,5 da olur, 2 de olabilir. Yine onun karşısına gelen şu bıyıkları, evet, bu şekilde bıyıklarımızı yaptım. Arkaya da düğüm atacağım. Evet, diğerini aynı şekilde yapalım. Evet, bıyıklarımız da tamam. Şimdi sıra geldi burnumuzu yapmaya. Açık sarıyla şöyle tam şöyle 1 1 2 3, şöyle ilk sıramızın, zincir çektiğimiz sıramızın bir alt sırasına, yani bir ve ikinci sıranın arasına giriyorum. Ortada 3 sık iğne olacak şekilde 1 2 3 sık iğne. Bir kere daha yapıyorum. 2 sıra yapacağım. Yani 2 defa, biraz daha belirgin olsun diye. Evet, bu kadar. 2 defa yaptım, bitti. Düğüm atalım ve koparalım. Evet, bunu da yaptık. Şimdi kurdelamızı yapalım. Evet, beyaz ipimle şimdi tekli sihirli halka yapacağım. O basit olandan şöyle tutuyorum. Çevirdim. Tığımı alttan aldım. İçinden geçirdim. Bir zincir yaptım ve sabitledim. Bu şekilde. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Sivri halkamın içine iki defa trabzan ikili trabzan yaptım. Bir daha tığımın üstüne aldım. Yine 2 defa da çıktım. Yani 2 tane trabzan yaptım. Yine 3 zincir. 1, 2, 3. Sık iğne ile kapattım. Yani aşağıya indim. Yine 3 zincir. 1, 2, 3. Tekrar 2 tane trabzan yapıyoruz. 2 trabzan. Yine 3 zincir. Ve yine dibine batıyoruz. Sık iğne ile kapatıyoruz. Evet, bu kadar. Şimdi ipimizi biraz uzun keselim. Çekelim. Sihirli halkamızı da kapatalım. Evet, böyle çiçeğimizi, kurdelamızı yapmış olduk. Şimdi bunları, iki tane ucu, birini bu tarafa, birini yukarıdan, şöyle yukarıdan doğru geçirdim. Şöyle tutturalım. Öbüründe ters yönden aldım. Bir yukarıdan, öbürü de diğer yönden. Sonra bunları birbirine bağlayacağımız için ters yöne yapıyoruz.
Birini yukarıdan, öbürünü de diğer yönden. Evet, 3 defa yeterli. Şimdi bunları bağlayalım. İki ucu bağlayalım. Sıkıca bağlıyoruz. Böylece çiçeğimizi yani kurdelamızı da yapmış olduk. Bir tane daha bağlayayım. Çözülme olmasın. Evet. Böyle minik bir kurdele yaptık. Şurası orantısız oldu. Bu tarafa kaymış. Evet. Biraz daha çekmeye çalışayım. Evet. Şimdi kurdelamızı yaptık. Bunu buraya takacağız. Şuradan 1, 2, 3. 3 ve 4. sıranın şuradaki arttırma yerinden çekeceğim. Birinci ipi buradan çekiyorum. Diğerinde diğer ucu da bakalım diğerini nerede yapmışız. Hemen dibinden. 2 sıra üstü son zaten dibi oluyor. Bu tarafa doğru 2 kayarak 2 sık iğne kayıyorum. Buradaydı. 2 tane kaydım. Bunu da buradan çekeceğim. Yani çapraz bir görüntü olması için yani. Hemen yanına ikisini düz yapmıyorum. Farklı şöyle çapraz olması için. Bu şekilde bir görüntü olması için arkadaşlar. Şimdi bunu sıkıca buraya bağlayalım. Düğüm atalım. Sıkış olsun. Evet. Tokamızı bitirdik arkadaşlar. Bunları da dipten kesmeyelim. Şöyle keselim. Biraz sonra buraya keçe gelecek. Keçeyle burayı kapatacağız. Temiz bir görüntü olacak. Şimdi bunu biraz uzun keselim. Dipten kesmeyelim. Şöyle bunlar içeride kalacak. Evet. Tokamızı bitirdik. Arkadaşlar bu motifle yani artık desen mi diyelim. Bununla sadece toka değil her yerde kullanabilirsiniz. Battaniyelerde işte kıyafetlerinde herhangi bir yerinde, yeleklerinde, ceplerinde çok hoş olur. Dediğim gibi her yerde bunu kullanabilirsiniz. Evet, şimdi sıra geldi bunu tokaya montelemeye. Bunun için şöyle tokamız burada, keçemizi alıyoruz. Keçemizden bir parça keselim. Şöyle bunun boyu şöyle tutalım. Bunun boyunda keselim. Üzerine koydum tokamı. Öyle bir ölçü aldım. Zaten bu tekrar düzelecek, kesilecek arkadaşlar. Şimdi tokamız bakın tam onun boyunda. Şuradan gireceği için bakın. Buradan tam ortadan keseceğim. Şöyle hesap yapıyoruz. Gireceği yer burası. Şuradan küçük bir e, çentik attım. Küçük bir kestim. Ve buradan içine böyle geçiriyoruz. Evet. Şimdi bunu yapıştıracağız. Soğuk silikonla veya sıcak silikon
kumaş yapıştırıcısı da olabilir. Hangisi varsa elinizde onunla yapıştırın. Şöyle. Buraya bir yapışsın. Evet, şimdi keçemizi tokanın 1 milim ilerisinden keselim. Toka hizasından 1 milim kayıyoruz. Şu şekilde. Buradan hem dikeceğiz hem yapıştıracağız. İsteyen yapıştırsın. Ben diktim arkadaşlar. Hem yapıştırdım hem de diktim. Çünkü örgü olduğu için kirlendiğinde yıkanabilsin diye. Çünkü yapışkanlar bırakabilir. Şöyle yuvarlatalım. Hani satışlı yapacaksanız hem iyi olur. Daha böyle sağlam. Müşteriye de memnun olur. Evet, şimdi tokamızı buna yapıştıracağız. Şunu dediğim gibi bunlar da içeride kalacak. Şöyle içeride kalsın. Bunun gibi bir temiz çalışma olsun. Şimdi böyle buraya yapıştıralım. Önce yapıştıracağım. En son tekrar bir de dikme işlemi yapacağım. Şimdi tokamın tam üst kısmını da yine soğuk silikon yapıştırıyorum. Şöyle demire de gelsin. Evet. Bunu da tam böyle üstüne yerleştirelim. Şunlar da dediğim gibi içeride kalsın. Şöyle tam ortaya yerleştiriyorum. Evet. Bir yandan da yine şuraları da yapıştıralım. Geri kalanı 1 santimden kestiğimiz yerleri de yeniden yapıştırıyorum. Dediğim gibi silikonla da sıcak silikon tabancayla da yapıştırabilirsiniz. Ben çok sevmiyorum onu kullanmasını. Çünkü ben yapana kadar bir sürü silikon boşa gidiyor. Çabuk ısınıyor yani. Bir sürü silikon ziyan oluyor. Şimdi bunu böyle yaptık. Şimdi bunu tekrar bir de dikerek, şimdi bu hem böyle yapışsın hem de dikelim. Bakın şurada olduğu gibi hiç belli değil. Evet, şimdi ördüğüm ipin renginden kestim ve bunu ikiye ayırıyorum. Katlarını ayırıyorum. Tek yaparsak çok kalın olur. Ve katını ayıralım ki böyle daha kibar olsun. Belli olmasın. Şöyle zaten geliyor kendisi. Evet, ipimi iğneme taktım. Ve şöyle ortadan başlıyorum. İpin ucun düğüm yaptık. Düğüm içeride kalsın diye şöyle alttan giriyorum. İç kısımda kalsın. Görünmesin. Şimdi bir tokaya batıyorum. Bir keçeye batıyorum. Bu şekilde dikiyorum. Şimdi bir tokaya bir
keçemin altından giriyorum. Bir tokamdan bir keçeye aynı anda batıyorum. İkisini bir. Sıra sonuna kadar, bitene kadar sıramız dikelim. Dikmek daha güzel. Yani hem yapıştırdım gördüğünüz gibi hem de garanti olması için dikiyorum. Dediğim gibi örgü sonuçta kirlenecek. Çocuklarımız da seviyorlar biliyorsunuz oyunu. İlla ki bir yerlere değdirirler. Saçlarından çıkarıp bir yere atarlar. Benim de torunum var çünkü. Allah'ım çok hareketli. Allah'ım dikiyorum. Her yer atıyor yani çıkarıp atıyor bile sağa sola. Evet bu şekilde dikiyorum. Sıra sona kadar. Evet dikişimi bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde arkası gördüğünüz gibi her şeyi sakladık. Temiz bir görüntümüz oldu. Bu da ilk yaptığımdı. Evet tokalarımız bitti. Hello Kitty. Çok da şeker oldular. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka bu tatlışlardan yapın. Sevdiklerinizi sevindirin. Çocuklarınızı veya akrabalarınızı, yeğenlerinizi. Çok şeker oldular. E, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şunu şöyle biraz daha dursun. Yan dursun çapraz. Evet bu şekilde. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.